Mimi nataka kujua meaning ya za ndoto zingine cause we kuota na mbwa na paka means gusia kana continuation ya 22. Kuna dream niliota nikaona nyoka kubwa ilikuwa inatumbuka. Kana kikado. Kado. Niki gafio. Oh, okay. Niki gafio. Haya. Niki gafio. Okay. Frodi ogirota ogitengerio ne ngui. Kono ni he mundu ndamutharia nake. Tachokera ringi. Ogirota ogitengerio ne ngui. Kono ni he mundu ndamutharia nake. Hena spirit ya rasira kuma thutha. Ogirota ekoromete ni ugutharia kana ni uratharirie. That's the thing. Okay. Actually ngui rogamagira last. Ni Frodi ni kisagi. Ni ngui mwikona muruki. Siuka siga na ginya cia kuria ngongo kire. Ciuma ngongo na ngombe. Tweka na gutwekania. Kou siko ciuririe kou. Wigwa kuikira na kuja. Iko na meetings nyingi muno. Season kiu. Sasa unaizina. Na nikiona ginya mareko marigithanetie ngui na mundu ria ucokagira maundu maria atigire. Arigithanitio na ta ngui ria ucokagira matahiko mayo. Ate mundu uria ucokagira maundu maria atigire. Arigithanitio na ngui ria tahikaga acokera matahiko mayo. Yeko ni mundu atigire. We Toto betex. Sina Frodi ro kurigana ex kana mohikanetie. To mutu mohikana mundu mutahikanetie ri. Kava mutigena mundu mutahikanetie ukira mutigena mundu mohikanetie. Yes. Kava mutigena na mundu mutahikanetie ukira mundu mohikanetie. Mundu mwore mehetwa na. Iko ha mundu kwandamaga na namenyire ni wahikania. Na weti muhiku kana ndahikania. Frodi kwanda moti thina. Tando no nginyo ngiandamu. Na ndugire mundu akwandame. No waandamwo wikaga atia? Ndogigiria nyoni Frodi. Mundu hata ukwe pastor nie ne yoma ni ndamaga tiko. Gama Frodi. Ndogigiria nyoni hetukire mutuini waku. No yogirie yumbe mutuini waku. To ni ndikiuga hate giria ndo konyenda. No mari nyendo na ndamagiria. Nginya muhunja. He mundu kunyenda ne tando to mundu saithani anyende. Ena mission ijuru. He mundu kunyenda tando ni anyendaga. He mundu kunyenda kenagio ni roto thakta uya ti uria muthekaga ma ti muingiranaga. Ti mundu biyo gora jeria theri. Hate muhunjia matheka nda wike nyumba. Ate ina ndimenya tutiuga haworo ngiga tutheke. No point yo kena ndiuga nego thekirie. No he mundu thekaga. Tau no akeni ni uguo. Atunda tau okati ni ndatu mukiaria mutheke. Te imagine yuka uthikiriria tu. Ona ndati kiugo. Ate tutheke. Koguo tungirikie cio tutathekete tutina murathima. Mundu ucio no atwende ni gutheka. Nona. Na arafu ni kwarigana atire urenda mundu ucio urenda uriku. Tondu kwenda mithemba inana. So huore no koro nyendete na ndo wake na hathina thina ona no kokinya ndo nyenda ngakoro we to wikora nyenda ni kuniraskana tutharie ni we ndingetharia na so koguo kwendwo ti thina Frodi tondu ngigiria mundu akwende ona mutumia wako no wendagwo ona waku Frodi no wendagwo ona no wendagwo ona nyendagwo no icio ni riri ni wikirete mihaka kwero tuko thina ikira mihaka reke mundu ucio nakwenda ari ni akwende no munini ri tiguo wendo wa Kristo ni sawa sawa no uyu ngiri ni ne hikanetie ikira mihaka no ndungigiria mundu akwende.